adelante todos nuestros amigos y toda nuestra familia, nuestro pastor y Dios, pues en 10 años y medio me has conocido bastante y sabes algo y lo tengo que admitir, aunque lo sabes. Siempre dejo todo para último minuto y obviamente no hice mis votos, pero sí dibujé algo. Y en mis momentos de locura con los muchachos, planificando, como no estaba listo, tuve una idea que yo creo que a ti te gustan mucho los detalles por lo que te conozco y pensé en ti. Y imprimí una foto tuya. Porque en esta foto, todo el mundo la ve como una foto normal y simple. Pero acá yo veo a la mujer de mi sueño, a la que va a ser la mamá de mis hijos, a la mujer que gracias a ella soy el hombre que soy hoy en día, a la mujer que respeta a mi familia, a la mujer que me llevó al camino de Dios, a la mujer que me hace sonreír y día a día me ayuda a crecer mi compañía, a la mujer que sin ella nunca yo creo que lograré ser feliz. So, yo espero que, aunque no haya escrito mucho, tú me conozcas lo suficiente para saber que este detallito yo sé que te hace reír y así seguiré y llorar. Y yo prometo por el resto de mi vida hacerte feliz, hacerte reír, respetarte y entregarte mi corazón. Primero te quiero dar las gracias. Gracias por amarme y respetarme tan incondicionalmente. Creciendo juntos te has convertido en todo para mí. En mi novio, mi amante, mi esposo, mi mejor amigo, que me empuja a ser mi mejor versión. Y me hace sentir que soy capaz de hacer todo lo que me proponga. Desde que nos conocimos eras tan jovencito, pero tan entregado a mí. Y siempre me has hecho sentir que segura de que nuestro amor es eterno. Me haces tan, pero tan, pero tan feliz. Todo de ti llena mi alma y mi corazón. Tus cariños, tus raros hábitos, tus ganas de comerte el mundo por ser exitoso. Tu sonrisa cada mañana, que ojalá pudieras ser más fuerte que tu alarma a las 6 de la mañana para que te levantaras conmigo y me sonrieras y me dieras tus apretujones, porque eso hace mi día mil millones de veces mejor antes de ir al trabajo. Te amo y te amaré por siempre. Yo los declaro marido y mujer. Me puedes besar a tu esposa. Quiero decirles por último algo muy importante. Hay un puerto seguro que se llama familia y está aquí. Y si un día ese barco se siente que no tiene rumbo, que no tiene ni siquiera a Dios, que no lo sienten, que llegó la noche oscura, recuerden siempre que tienen una familia que es capaz de reparar cualquier barco. Los quiero con todo el corazón y ustedes lo saben. Chiste interno, muchos de ustedes no lo van a entender. There's not a place in the world that I'd be right now, and you know why I'm saying it.